Madihira sabutna. Minggu tasadarion ima minggu advena paduahon dilas nirohata manomonomu haroron itu hata Yesus Kristus. Laos masuk ma prosesi
Rin Mahita Jongjong. Hundul Mahita Saluna. Uriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus horas madihita saluhna. Selamat Minggu Advent madihita. Taparadi jala tapasonang marohata. Tapuka persaurata do Tuhata di Madogoton. Maredi hita mamuji Tuhata sian buku ede nomor 30 sia. Ayat sada 1 ayat 3. Oh
Aidang adong nahura na pinatupamu, mamay tuang subuang na meniruhaku, ay minamarsagaw, binay didosai, roho alipamulu, mandaw di sa Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Idama hatok doa huro, tiop mana di honwaing, asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale ama nami na di benua gijang, nama dok mauliate dohami tuho, ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho salpu sogot langit do tano, alay na ho do anggo hatamro di saliling-liling na. Akup ni ikon patardo sogot salhut jolma di jolo ni habang sa parumami. Saya si maroham di hami, pahot marohan nami marparhaporsayaon di hatam marhite-hite to di parbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas niro hami paimaimaon ho, jala asa dapot hami hanguluan na sorasuda. Amen. Tangingon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo, satu patik paupaton. Patik parjolo, ahudo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di benua gijang, dohot na di benua tongon, rodi na di bagasan aik na di tor di tano, yang gotong gabi si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata,
yang gosoture dalanna ai hona uhumna dosogut akana marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiaon ari Minggu dina onom ari maulahamu nasa silonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro dipangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam ai dina onomari do ditopa debata langit do tano dot laut dot nase sina dungi maradiat do ibana diari papi tuhoni dibahini do ubahin na dipasu-pasu debata Jehovah ari paradian nanai jala di parbadiai ido pati ni debata atong mangidugo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon pati na ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon laho bar tu pati mi amen. Tapauduk jala tapaser marohata tatopotima dosata nagodangi tuadupan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohadutosan jala amanami hujo hamido guarmu nabadiai ala natargogot hami marningot dosa nami say marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma ala ni hami. Namate jalan na hehes yan namate. Namanaik tu banua gijang doho mangot dion hami. Asi roham di hami. Sepatok tong ma di hami roha hamolete ot tuho. O tod di parbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roh maho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Say unang tulak kami. Say tangion mahami. Ho ale debata ama, anak,
doton di parbadia. Amin. Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosa. Songono do pakaholeng ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Epistel hatani debata patujolo ni jamita di minggu Advent sadarion di enet sian Johannes Bidusada mamuka sian ayat 10 sia 1 ayat 20 walu kita jahma marsika sorin disuruh akka Yahudi masian huta Jerusalem disuruh akka Yahudi sian huta Jerusalem ma akka malim dohot halak lepi manukun si Johannes ai ise doho gabeon ma di hati dakon gabe di sukun nasira ma ibana atau ngise doho si Elia do ulaning jadi di do ma dangi yahu panurangi doho dungi dia lusi ma dang dungi nin nama
Suara ni na majau di halongu na doahu. Patigor hamu madalan ni Tuhan. Songon naung nindok ni panurirang Yesaya. Jadi didok nasi dema manukun ibana. Wasa mandidihon ho, so manang Kristus ho, so manang si Elia, manang panurirangi. Ibana doi narosian pudiku, na hurang tama doa ahu makar hari tali ni sipatuna. Si Johannes. Ido sahatna, mertua dohala akan natumangihon hata ni debata, jalan nau pepsa. Amin.
Padiri rohamu na hamu parohai nang rurutuamu na pasalo dosai Rosian gijandu mariki sinamulu nina sajan mau nai huatonadu Tahatidak maha porsiaw tay songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jahova ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohot tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahova na sasadai ima na tinumuhon ni si Maria na gabe-gabean siya tod di parbadia adorang sobang. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubo na turu dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siabun ni debata Jahova amanai pargogo na suatu dosani di si maibana mangumihala na mangulu dot na mate. Ahu porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato paniala Kristen akka na badia, dohot dia sesani dosa, do diatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni hala naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen.
sasude pasangapon kerubin serapim mangendehon kerubin serapim pasangapon ta endehon ta puji madebata puji madebata puji ma haleluya haleluya puji madebata haleluya puji madebata haleluya. Tikting di Huriata di Bagasan Binggon, Minggu Advent napa 2 hon tanggal 8 Desember 2024, topik ni jamita Pauli hamu dalan di Jehovah. Na berjolo guarni Minggu, ia guarni Minggu tasadarion, ima Minggu Advent napa 2 hon, lapatanna manomu-nomu haroroni Kristus. Napa 2 hon na sorang, di hari Jumat tanggal 6 Desember 2024, nunga di basa-basahon tuhata sada dagdanak bawa di keluarga Amang Jeremia, Reinovan Hutapea, SHMH, Inang Sintia Dewi Santosa Canggih Boru Tagalung SH, Maringanan di Jalan Peninggaran Timur Tolu nomor 04, Kapling A Opat RT 004 RW 00 Sia, Kecamatan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Banjar Bendi Peninggaran, NPJ Sadasia 55. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Napatuluhon padidion nabadia, sadarion Minggu tanggal 8 Desember 2024 pukul 7.30 di Patupa Huriata do padidion nabadia, tutolu halak dakdanak ruas ni Huriata imana margoar parjolo, Maria Jennifer Tesalonika Ariel parhusip, Boruni Amata Haurianto Joseph Soekarno parhusip, Tubuni Inata Gloria Romauli Borumani Huruk, Banjar Bintaro Jaya NPJ 200 Sia. Napa 2 hon Sian Moses Silain, anak ni Amata, Patar Samuel Silain, Tubuni Inata, Mariance Bitang Boru Naibaho, Banjar Bintaro Jaya, NPJ 2002. Napa 3 hon Leonardo Parasian Sinaga, anak ni Amata, Ruben Martinus Sinaga, Tubuni Inata, Esther Boru Hutapea, Banjar Ciputat sekitarnya, NPJ 20 Sia. Napa paton ruas napida mulai sadarion Minggu tanggal 8 Desember 2024 nungapida haruason sian Huriata sahalak namar baju namar goar Gita Nevina Boru Ginting Boru ni Inang Nyonya Ginting Palina Boru Tambunan sian Banjar Tanah Kusir Selatan NPJ Sada-Sada Onom Tolu. Pida tu Gereja GPIB Bukit Harapan Surabaya Jawa Timur. Napa paton napa napa 5 hon ulang tahun punguan lansia. Hobar tu ulang tahun punguan lansia pasapuluh paton punguan lansia ni Huriata. Naeng patupahon ibadah ucapan syukur di hari Rabu tanggal 10 Desember 2024 pukul sia 30 WIB Maringanan di Aula Sopo Praja. Nah niuluhon ni Amang Pendeta Surya BM Lumban Toruan. Nah paonopon iuran jemaat kedukaan dohot diakoni sosial Banjar. Lahu mendukung kegiatan operasional dohot diakoni sosial ni Garejata. Marhide tiktingon pinangido turuas ni Huriata. Naso menyelesaikan dope pelian bulanan. Iuran kedukaan natu pelayanan peti jenazah dohot ambulans sebesar 100.000 per keluarga per tahun. Dohot pelian diakoni sosial Banjar,
asa di pasahat ma melalui situa Banjar Manang langsung tu bendahara Huriata melalui transfer rekening Bank Mandiri nomor 101 00 sada sia 55 2015. Molodung ditransfer, Boima menghubungi bendahara ni Huriata. Ima amang situa YB silalahi nomor HP 08 sada 2 sia opat 50 onom tolu. Tuhatama nama masu ita saluhutna. Napa pituhon dana Natal 2024. Laho mendukung dana Natal 2024 mulai Minggu tanggal 1 Desember, tanggal 8 Desember, 15 Desember, sahatu Minggu tanggal 22 Desember 2024 naro pelean di amplop putih. Dung sidung jamita taruhonottado tujolo nilanggatan sipak keota laho mendukung perayaan Natal tahun 2024. Napawaluhon parsagini perayaan Natal ni Huriata. Parsagini perayaan Natal tahun 2024 nungaboi tajaha di tiktikta. Tapa teo-tehon ma khususna tu Natal ni ianak kota Sikola Minggu. Natal ni ianak kota Sikola Minggu di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Desember 2024 pukul sia manogot. Natal ni ianak kota Sikola Minggu kelas kecil. Dungi diuduti ma muse tu pukul 10 pitu wib Botari, Natal ni ianak kota Sikola Minggu kelas besar. Tatanya koma asa dengan mardalan sude perayaan Natal ta di tahun 2020 ton. Namangihut hujahahu kami ma tona sian sinode godang pa-opa ono puluh pituhon HKBP tanggal 21 Desember 2024. Madapoton na pinarsangapan sude ruas ni HKBP, dohot parhalado HKBP di inganan Nabi. Tabi madihamu di bagasan goar ni Tuhata, Yesus Kristus Raja ni Huriai. Mardongan roha mauliate, Tuhata debata, dohot las ni roha, sian Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Di Patupa Huriata do sinode godang pa ono puluh pituhon. Mamukka sian hari Senin tanggal 2 Desember, sahatu hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024, nama ringanan di perhutaan Seminarium HKBP Sipoholon Tapanuli Utara, dohot hari Minggu 8 Desember 2024, ima pelantikan Nadi Patupa di HKBP Pea Raja Tarutung. Dibuka do sinode godangi, marhite ibadah dohot ulaun nabadia, nani dohotan ni 1726 halak torop ni ruas ni sinode godangi. Rap tamue narosian Northwestern Diocese of the Evangelical Lutheran Church in Tanzania, Pendeta Dr. El Merik M. Kigembe, Ketua Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia PGI Netarpilit, Ima Pendeta Jacqueline Fritz Manuputi, Suang Songoni nang Ketua Dewan Ekonomi Nasional, Jenderal TNI Purnawirawan, Luhut Binsar Panjaitan, rap dohot undangan naro sian pamareta ni Kabupaten Tapanuli Utara, Kabupaten Toba, Kabupaten Samosir, dohot Kabupaten Humbang Hasundutan. Mardala do sinode godangi di bagasan todi nama caidame uli di bagasan hasadaon dohot sonang ni roha sinodangan ni tema alai pai baru hamuma dirimuna di bagasan todi ni rohamuna. Efesus 4 ayat 20 dohot subtema di bagasan holong nasian Kristus dohot hasadaon itu di Purbadia na marsitutu do HKBP pai baru padan hadirion budaya dohot hatawon ni pangulana ruasna dohot institusina patulutson ulaon pajouon ni debata tuhurianai di Portibion. Marhite tema dot subtema on di jauh do HKBP sadok na di sinode godangi dohot ruas ni Huria marsa sahalak dohot hatopan laho pai baru diri mangulahon pajouon ni debata di HKBP asa gabe pasu-pasu tu Portibion. Di bagasan roha mauliate tu debata do sandok ruas ni sinode godangi majalo berita jujur tahun manang berita pelayanan ni Opwi Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar na maka
Nama kakam sudah laporan pangulaun ni Sekretaris Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Daniel T.A. Harahap MTH, Dohot Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH, periode 2020-2024. Suang songonima nang laporan pangulaon ni ganup yayasan, lembaga, badan, komisi, komite, tim dohot pangulaon ni sude praeses di na 32 distrik di HKBP. Sude pangulaon saleleng periode 2020-2024 gabe bohal doi dohot ojahan di HKBP laho memukapi dohot patuluson transformasi pembaharuan diri dohot padan ni HKBP na tutiki na lahoro manggohi panjauan ni debata asa gabe pasu-pasu tu portibion. Tapuji matuhata ala di patau tuhata dosinode godangi manotopon rencana strategi HKBP 2024 tu tahun 2020 walu akalaka transformasi pai baru diri jala akadalan patoguhon sentralisasi perhepengon HKBP tu jolo. Sinode godang paono puluh itu HKBP on ima gabe sinode godang periodisasi di HKBP domu tusi di patupado pemilihan tu ulaon ni sadok HKBP periode 2024-2020 lalu ima marhitena mamilik eporus sekretaris jenderal kepala departemen koinonia marturia diakonia doho 32 halak praeses tu 32 distrik ni HKBP akauma uluan ni HKBP na pinilit ni sinode godang 2024. Parjolo Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Sekretaris Jenderal Pendeta Rickson Hutahayan MTH, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Bernard Manik MTH, Kepala Departemen Diakonia Pendeta L. Darton Simbolon D. Min. Doho 32 halak pareses natar pilit ima Pendeta Praeses na perjolo Pendeta Amin Amir Zaitun Sihite MTH, napaduahon Pendeta Arthur M. Sitorus STH MM, napatuluhon Pendeta Bikway Simanjuntak MTH, napaopaton Pendeta Donald Sianturi MDiv, napalimahon Pendeta Epsan B. Huta Barat MTH, napaonopon Pendeta German Butar-Butar STH, napapituhon Pendeta Hardi B. Lumban Tobing MTH, napawaluhon Pendeta Hasudungan Manalu STH, napasiahon Pendeta Henry Napitupulu MTH, napasapuluhon Pendeta Henry Banuarea STH MM, napasapulusadahon Pendeta Herbin Silaban MTH, napasapuluduahon Pendeta Waler Lumban Toruan MM, napasapulutoluhon Pendeta Juhar Purba MTH, napasapuluopaton Pendeta Kamsen Pasaribu MTH, pasapulimahon Pendeta Marganda Lubis STH M Ikom, napasapuluonopon Pendeta Martin Manulang STH MM, pasapulupituhon Pendeta Maruli Aritonang STH, pasapulualuhon Pendeta Nixon Simanjuntak MTH, pasapulusiahon Pendeta Nixon Simanjuntak STH, pa-20hon Pendeta Oloan Nenggolan STH, pa-21 Pendeta Ridoi Batubara STH MPDK, pa-22hon Pendeta Reidel Sihotang MTH, pa-23hon Pendeta Rina Lori Sianturi MTH, pa-24 Pendeta Robin Sarhot Lumban Gaul STH MM, pa-25hon Pendeta Sampur Manulang STH,
na pa 20 nopon Pendeta Samuel Sitopul MTH MM, pa 20 petihon Pendeta Samuel TH Ambarita STH, pa 20 leuhon Pendeta Sumihar Sinaga MTH Demin, pa 20 siahon Pendeta Sarwandi Sinambela STH Psikologi, pa 30 Pendeta Tonggo Sitompul MTH MM, pa 30 sadahon Pendeta Victor Singal Silalahi STH MM, na pa 32 Pendeta Wisno Si Hombing. Di paujung do sinode godang na pa 67 HKBP on marhite pertanggiangan pangujungi di hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 jam 10.30 dungi diuduti matu ibadah pelantikan ni uluan di HKBP na ibaru periode 2024-2020 lalu di hari Minggu tanggal 8 Desember 2024 di gereja HKBP PA Raja Tarutung. Tuntak kasma taboan di tangyang ta asa tulus sude haputusan di sinode godang pa ono puluh pitu honi dohot sude uluan natarpilit menguluhon HKBP periode 2024-2020 lalu dipargogoi jala diparbisuhi tu hatama laho menguluhon HKBP songon anak mata dohot pamatang ni Kristus tu 4 tahun naroon manggohi ulaon paimbaruhon diri dohot manguloi pajauhon ni debata asa gabe pasu-pasu huriata HKBP tuliat portibion dohot hasangapon di debata ama anak dohot todi porbadia. Seminarium HKBP 7 Desember 2024 mardongan tabe dohot tangiang atas goar ni ruas sinode godang HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKBP periode 2020-2024. Songoni mahujahaw kami tikting di ita di bagasan mingguon oras madi ita salhunam. Damai di debatan semurung siang saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Minggu Advent Padua Hondi Hitam Manginang. Sonari
tajaloma hatan debata ima barita nuli di minggu tasadarion sian buku ni panurirang Yesaya bindu 40 ayat na parjulu sahat rodi ayat na palimahon hujama dihita tapayutihut mamang inang. Apuli hamuma bangsoki ninna debatamuna. Hata apul-apul madok kamu turohani isini Jerusalem. Jala jo kamu ma tunasida nunga marujung parukilonna. Ainunga salese dosanai. Ainunga di jalo sian tangan ni Jakoba silopit dua sikat ni saluhut dosana. Suara nina jojo di halongonan, pauli hamuma dalan di Jakoba, patigor hamuma di adaran dalan balobung di debatata. Ikon gohado nasarura, jala parejeton nasa duluk, dohot betul-betul, jala gabe na hornop do namar nakok tuat, jala gabe rura tanggurung ni duluk. Jadi patarma hamuliau ni Jakoba, jala sangena sasibuk mardidasa ai pamangan ni Jakoba do namandok ima saat ni trupuk amang inang topik ni minggu ta di bagasan minggu sadarion minggu Advent paduahon madok pauli hamu dalan di Jakoba paulihamu dalan di Jakoba persiapkan jalan untuk Tuhan. Mulai taringoti dalan namanginang. Buhado pikirata. Dalan oma sada mediasi parhitian asa marhiti-hiti dalan itu boy saat kita tolhas tu tujuan. Jadi mulai naku kita tu bulan ikon dalan na. Aladang habukta. Jadi dalan ini maca vital, maca rekod. Molola itu sudah inganan, kota kasdo, tu dia tujuan na. Jala dia durutina, adong dalan na. Molo pola songan na parbudion, adong piga-piga dalan nasian Medan arah tu ahon, tu Kabupaten Dairi. Iya, songon lima. Sega dalan yang di musim hujanon. Di bodoh ben jahat, bodoh benon dihalak. Saat tiba na tu inganan tu tujuan nai. Anggo nga longsor dalan na. Longsor, putus total. Jadi, pilihan na ikon manggalu di dalan alternatif. Nah, jadi mulut dalan itu nagabe parhitia dihita, asa tol hasita, tu tujuata. Muludang taboto, dalan tu inganan tu si tujuata, jaladang adong dalan, neko bulusota, bohada benotasa satu si, dan mungkin. Eso napido kita adong habukta. Eso ngoni. Eso do mulut tuhuta sa do. Adigan oma pai mahon. Jolo tubu mahabongon namse. Buhado partubu ni habong. Asa mulut tuhuta tabaron. Ai jol makan dang adong habong na. Jadi dang mungkin. Ikon adong do dalan asa boy sahati tak tujuan. Lasongoni manginang di bagasan trupuhon mau tarengot tu dalan pauli hamu dalan di Jakoba, persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Di bagasan turpuhon, turpuk jamitawan imam, hata baga-baga sia debata tu bangsa Israel, dong dibolok ko nasida, jali parhato ba nasida tu tano Babel, 70 tahun manasida. Marsik kor marsida, marukil, amangui. Dungi tangis-tangis nasida, jojo nasida tu debata, dungi di tangyo debata ma tang yang nasida, jala disuruh debata ma panuran Yesaya, pabuahon, hata baga-baga tu nasida. Pabua debatado nanaing paluah nasida, debata nanaing mambuah nasida mulak tu tano nasida. Anaknya menginang di bagasan trupuhon, molidok persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Suku-suku nuaing isi dan kay bedalan dihita.
Molotadok dalan untuk Tuhan. Jala didok taparadema tapauli dalan di Jahoba. Tadok mau jalan tu bano gijang. Sukun-sukun. Iyahado isi do bohado dalan asa sahati tu bano gijang. Ala memang ido na gai besa bulan itu dita. Tujuan hidup kita supaya kita sampai ke surga. Nah sukun-sukun ahado dalan isi do dalan di hita asa bongo tita asa saat tita tu surga hasonangan sugut. Takas do manginang di dok Tuhan Yesus. Yesus do nama dok taringo tu dalani. Di dok ibana di Yohanes 10:4 ayat 6. Omma pandon Yesus. Taringo tu dalani. Di dok Yesus ma Yohanes 10:4 ayat 6. Gabe di dok Yesus ma tu ibana. Audo dalani. Dohot hasitongan. Dohot hanguluan. Dangadong nasah tuamai ia somarhiti sian au. Di hata ini saya dok, kata Yesus kepadanya, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Alanya manginang takas torang dodet Yesus, ise do dalam dihita. Aha do dalam dihita, asa bongo tita tu surgo. Dangarong nasing. Yesus nama dok audo dalani. Audo hasitongani. Audo hanguluani. Dangadong na satu amai ia somarhiti sian au. Alana manginang ido didok di bagasan turupuhon. Moridok pauli hamuma dalan di Jahoba. Persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Dalan isi do nekota pauli nekon tapature. Jalan bagi Tuhan. Jadi haroro ni Yesus, hatu tubuh ni Yesus, ima songot dalan di hita, asa marhiti-hiti ibana, marhiti-hiti Tuhan Yesus, dapotan haluan, dapotan hangulua kita. Hati-hati manginang. Ada ungkapan mengatakan banyak jalan ke Roma. Ale molodang mana tita, bodolilu hala. Netu dia utusanna. Alai salah jalan di mana? Bujungna mar putar-putar mak. Lam leling dang mar putar-putar be, mar pitor-pitor mak. Ngaluji mana dang saat muse. Mulak muse matinganan. Ai dia do. Ai dang sati ta. Jadi Yesus mengatakan, akulah jalan dan kebenaran. Tidak semua jalan benar. Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Itu yang dikatakan oleh Yesus. Alanya manginang di bagasa terpuhon di minggu Advent padua honon di jodoh hita asa tapauli ma dalan di Jahoba. Mari kita mempersiapkan jalan untuk Tuhan. Karena ini minggu Advent adalah minggu persiapan. Kita diajak untuk mempersiapkan diri. Tersongono manginang. Molo neng Roma tadok Joson hari Bapak Presiden Prabowo Subianto. Mulai mula kibana neng Roy mana tuhuta tubona pasugit. Ngadong buah-buah neng Roy Bapak Presiden kunjungan kerja. Tentu mulai ngasahat berita buah-buah neng Roy dan Bapak Presiden tuhutata tu sada daerah. Tentu sehari sudah do perangkat aparat desa, aparat kota, dota ke pemerintahan, dohot masyarakati mempersiapkan diri. Ido menana jolo moloro pejabat, apalagi moloro presiden. Sobino tu sadi hari, ai marbustak do dalanna, merlubang-lubang do. Alai kalau didok do nengro pejabat di, boy do sakiduk mata sabor ini, pitor ias dalni, tigor dinggan sudi. Artinya, mulai dok neng manomu sahala partogi, tadok majo pejabat tinggi manang presiden, itu berarti semua orang di tempat itu, daerah itu akan mempersiapkan diri sebaik-baiknya. Anggo zaman Pak Harto, ikon jong-jong do akadat danak maniup bandera maridei. Sampai songoni. Itulah perlunya bagi kita mempersiapkan diri untuk menyambut menyongsong kedatangan orang kita hormati. Di son naneng roon dak kolam pejabat don. Dak kolam presiden di mana? Dang na pertu gimana raja di Portibi. Alai Tuhan Yesus do naneng ro tu Portibion. Alane di minggu Advent nang takas kita mengaradi. Mari kita mempersiapkan
mempersiapkan diri kita, mempersiapkan hati kita, pikiran kita, hidup kita. Bagaimana kita menyongsong kedatangan Tuhan Yesus, Raja Jala Sipalua di kita. Kalau menyambut pejabat dengan songan luar biasa, hei bodoh, hei busudi, hohar sudi. Apa dok nengro nama Tuhan Yesus Sipalua di kita. Itu artinya kita harus mempersiapkan diri amanginang. Alana manginang, didok ison ahado na binuan ni Jesus nagabi Sipaluai ima didok di bagasan trupuhon. Didok di bagasan trupuhon, apa yang akan dibawa oleh Mesias Yesus yang akan menyelamatkan kita, menyelamatkan bangsa Israel dari perbudakan di tanah Babel itu. Didok na parjolo roh Yesusi Sipalua di kita laho mambuan apul-apul. Yesus Sipalua ima pangapul na sumurung. Ido barita nauli di kita manginang. Kedatangan Yesus ke dunia datang untuk memberikan penghiburan bagi kita. Di mulutung marsak kita, gudang sitanota, gudang parukilota, tengok ma rol Tuhani lah membuat apul-apul na tuhita, apul-apul na sumurung. Ala Yesus ido pangapul di hita. Inampar dulu, nampak dua hon ro Sipalua Yesusi tu tonga-tonga tahun madok nunga marujung parukilon. Jadi haroron ni Tuhan Yesus laho mangambolokon masuadahon sudia kaparukilon di bagasan ngulut tahun. Napatuluhon roh Yesusi tu pertibion madok nunga salese dosa muna. Haroron Yesus tu pertibion lau manesa dosanya kajolma. Asamar hiti-hiti hama matina do haheyon nai gabe dapotan haluak kita, dapotan hanguluak kita. Di roh Yesusi manubus kita jolma sian dosa nunga salese dosa muna. Alanya manginang mulut aboto do haroron ni Sipalua Yesusi imanakin gabe mambuan apul-apul na sumurung dungi na mangambolokon aka parukilon di bagasan ngulu tahun jala roh ibana didok dison lako manelese aka dosata manesa aka dosatai atong takas mahita mangarade manomu Yesusi di bagasan las niroka. Jadi johodo turpuhon di hita di minggu alpe paduahon las marohatta songon borusioni las marohatta la manomu Yesusi ala takas dok roh Tuhan Yesus Sipaluai mambuan apul-apul mangambolokon aka parukilon ni guluta jala manelese manobus aka dosata. Sonare manginang ahama naikon patu pauta ahado naikon si paradiota manomu Sipaluai. Alani do adong opat minggu Advent asa takas ita manomu. Asongon haroronnya ke pejabati nggak terjadwali bulan depan neng Roma pejabat tuhutat tahun. Anggota bahasan sebulan ini ba olodo sipata kerja bakti manang na gotong royong manang kerja rudi me sadok ikut bagak do sudah ikut ias do ikon hornop dulu so tunggabi meila ya ido rikot tadi kita pangaradion dison didok ada naik kota parade pangaradiota manomu Tuhan Yesusi di minggu Advent napa dua holon didok imanekin di ayat napa tuluhon dot ayat paupaton Oma nekotakas taparade di bagasan rohata, di bagasan derita, di bagasan pikirata nang mulu tahun. Mari kita mempersiapkan diri untuk menyongsong kedatangan Mesias Tuhan Yesus. Ayat 3 ayat 4 madok, suara nina jojo di halongonan, pauli hamuma dalan di Jahoba, patigor hamu di adaran dalan balubung ni di batata. Ada suara yang berseru-seru, persiapkanlah di padang gurun jalan untuk Tuhan. Luruskanlah di padang belantara jalan raya bagi Allah kita. Jadi mari kita mempersiapkan diri untuk menyongsong kedatangan Mesias itu. Atarsongon nama paimaimahon manomu haroroni pejabati. Tidak ada waktu untuk berleha-leha. Harus benar-benar mempersiapkan diri. Sotung meila, sotung hona tegor. Basongon dalanon, basongon hutaon dang. Jadi mari kita mempersiapkan diri. Nah, di son ayat 3 ayat 4 ima gambaran secara simbolis damanginang. Dang nama dok atong hado parita tabereng madalanon ati buarong beku ada buat naso rata
daun. Ini adalah sebuah gambaran simbolik. Gambaran simbolik. Dang na dalan na tabirengi daun. Ini menggambarkan tentang bagaimana kita mempersiapkan hati kita, diri kita. Roh hatau do dalani. Alani didok dison buhado patureta roh hatau. Apa yang harus kita lakukan? Dikatakan tadi bahwa persiapkanlah jalan di padang gurun, jalan untuk Tuhan. Luruskanlah di padang belantara, jalan raya bagi Allah kita. Jadi di bagasan minggu Adpenon, lumobi minggu Adpe dua hanon, takas mahita, parade horwata diri tahun, pikiran tanang ulu tahun. Mari kita mempersiapkan hati kita. Roh hatau udah dalani maksudnya. Jadi ini gambaran simboliknya. Tarsongo dia maroh hatau naik kota pature. Buhado rohani colmahon. Muldok songo dalan na buhado rohani colmahon. Kita mah boto. Kita nama boto roh hatabe. Asingnya di batada. Di son didok ayat 4 ikon gohado nasarura. Jala parajeton nasadolok dohot betul-betul. Jala gabe na hornop do namarna tuat. Jala gabe rura tanggurung ni dolok. Amang inang di son digobarkon taring otu rohani colma songo dalani buhado rohani colmai. Ay didok panulan saya adong do rohani colmaon ayat 4 nakidok ikon gohado nasarura. Mula di bahasa Indonesia saya katakan setiap lembah harus ditutup. Jadi gambaran madok adong do rohani colmaon rohan ada songon rura songo lubang alania adong do colmaon namarukil bagasan guluna ya. Kalau dikatakan hatinya seperti jalan seperti lembah, itu menggambarkan ada orang yang hidupnya dalam keputusasaan, hidupnya dalam ketidakpastian, dalam kekhawatiran, dalam penderitaan, dalam pergumulan. Jadi songon rura, ya, mulidok rura berarti danggok rohana, pagoda kuah kaparukilunna. Ada dok debata di son, lama nomu harawan di Mesias Tuhan Yesus dok ikon gohado nasarura. Jadi kedatangan Tuhan Yesus itu menimbun semua lembah-lembah. Unang beadong, ya dikatakan di sini jangan ada lembah-lembah atau lubang-lubang jalan yang ya gambaran hidup orang yang banyak pergumulan dan penderitaan. Jadi Tuhan datang itu naing manggohi aka rura di bagasan roh hataun. Macam-macam dalam manginang. Adong do halak marukil alanya ha. Marukil alani ngulu-ngulu si ganupari. Alania keulauna marukil alania matana sipata marukil alania inatana marukil na tua alani anakona sipata doka pinoparna marukil alani persahiton macam do parkun jolma ima gobarani rohani jolma nasongon rura gambaran hati manusia yang seperti lembah dang hornop dang stabil jadi mau buhado roham aku to be ngasong rura on ngasong lubang naso buai guhan namanya. Ya itu ada gambaran hidup manusia seperti itu. Tetapi kedatangan Mesias Tuhan Yesus didok ikon gohado nasarura. Ikon gohado nasarura. Jadi odo nagabe barita nauli barita las nyorai kita mangina. Takasma tapature rohata, takasma taparadi rohata, takasma tatomutomu jar takas tajakon Tuhan Yesusi. Anaro di mana manggohi nasarura. Semua kekecewaan, kesedihan, penderitaan, pergumulan dalam hidup kita, semuanya akan ditutupi Tuhan. Ini nampak julu. Jadi aigo hadu nasarura. Takuboto buhado. Adong do karura di bagas rohat tahun. Natadupi manang biasa-biasa saja. Adang bah, jalan tol do au. Namino tu dah sonang guluna. Dakia di boto ada persoalan. Anggoi luar biasa mi. Sonang imana portibio sonang mesti surugo. Imana mana pun sudi. Alang ko pamoto aku ya namanya hidup ada suka ada duka. Ada pasang ada surut. Nakot tuat. Ya, hidup itu ya begitulah banyak. Dan saya terus dikijang jolma si patado markusok songo surhani podadi. Tapi Tuhan mengatakan aikon go haduna sarura. Tuhan datang untuk menutup semua kesedihan, kekecewaan, penderitaan, pergumulan dalam hidup kita. Imana parjolo. Nah paduahon didok dison
Jala parajeton nasa dolok dohot betul-betul. Molo di ini sih dok. Dan setiap gunung dan bukit diratakan. Dan setiap gunung dan bukit diratakan. Parajeto do nasa dolok dohot betul-betul. Betul-betul. Dolok do betul-betul. Bukit dan gunung-gunung. Ada lapatan manginang. Di son di kobarakon panuran Yesaya tarengotu rohani jolmai, adong do rohani jolmaon, song rohani doluk-doluk do betul. Gijang rohana, babul adong si gijakan si kejakonan bantuan, si pata adong jolma, sopola dia le ngatur gijang rohana, buhamu se molo. Alai dok debata, molen tutu de kita, mangara de rohata diri tahun, manomonomu Tuhan Yesus si peluai, di dok ikon parejeto do nasa doluk dot aka betul-betul. Parajeto nasa dolok dot betul-betul. Tuhan mau hari ini supaya semua hati ya, tinggi hati, kecongkakan, ya perasaan merasa paling hebat, paling paten, paling benar. Tuhan mau akar rohana songo dolok songo betul-betuli, gudang musik mulai dok betul-betul menangan tiga, gijang rohana alanion. Tuhan mau tidak. Tuhan mau supaya setiap orang mau untuk merendahkan dirinya. Asa gabi songon tanah na horno pita. Unang be adong gijang ni roha di hita. Etakas itu Yesus. Barang siapa yang meninggalkan diri, dia akan direndahkan Tuhan. Tapi barang siapa yang merendahkan dirinya, dia akan ditinggikan Tuhan. Jadi Tuhan mau supaya setiap kita mempersiapkan diri menyambut kedatangan Tuhan di minggu Advent kedua ini. Tapa horno mamanginang. Eko parajeto do nasa duluk do taka betul-betul. Mara macam dujol maon. Targijang rohana alanyaha, alana morai bana, alana pistari bana, alana baga imana, alana dekateng imana, macam mai jol maon. Ape ai sude pina adong di bana na se Tuhan itu. Jadi mari kita mempersiapkan diri kita, tinggalkanlah, tanggalkanlah, buanglah nasa roha songon dulu do ka betul-betuli. Dang adong labane. Molo tutu deh hitan naing manomonomu Tuhan Yesus di ngulutan, ya buanglah kecongkakan tinggi hati, ya merasa kita paling hebat itu tidak perlu. Tuhan mau kita seperti tanah yang datar dan rata itu. Jadi molo rura ikon digohat do, alai molo ya, ai molo tung lobe pe ikon buaton, alai molo tung urang beke diguhai sani. Itu maksudnya. Jadi adong doh ngunu jolma, ya hidupnya mungkin kepribadiannya terlalu overconfidence, terlalu percaya diri sekali. Jadi gok rohanai songo dulu songo betul-betul. Tapi Tuhan katakan menyambut kedatangan Tuhan, Tuhan mau supaya semua hati kita itu seperti jalan yang datar, jalan yang rata itu. Kita doa mangin nama boto, sipata sadar kita, adong dulu di rohat tahun. Songon dalam nomor dulu ki, adong do rohat tahun songon na berbetul-betul. Kita mah butuh kita. Aledok di bata iko parajetot di. Parajetot do nasa dulu do kebetul-betul asa hornop rata datar. Itu maksudnya. Mula kurang digohi Tuhan, mula tibur hana dibuati. So tung sangat muruk Tuhan ni gabi dibuat na pinasat ni kita. Jadi kon adong mah didok na kina padua kon parajeton nasa dulu do taka betul-betul. Napa tuluhon didok jalagabe na hornop do na marnakok tuat. Amang inang songon dalani, dalani kan adong sipata nakok tuat. Sipata imana berkelok-kelok kan? Adong do kelok, macam mai. Adong berkelok-kelok ibana. Songon dia hape rohani jol maun. Didok Tuhani, mol na manomonomo kita, haroron ni Tuhan Yesus sipa duai, naing ma didok yang kedison, asa gabe hornop do namar nakot tuadi dalam namar nakot tuadi mana na berliku-liku. Jadi nang rohani jolma songo dalani adong do rohani jolmaun baina sipata nakot tuat sipata berkelok-kelok dang di bawah rohana gitu. Molo pola leba gudang rohana dang di bawah rohana ya terlalu banyak rumit banget ya seperti jalan, kadang-kadang dia naik turun, kadang-kadang dia
berliku-liku, berkelok-kelok kiri dan kanan. Tapi Tuhan mau daw, ikuti gordo. Juro hatang ikuti gordo. Unang marnakot tuet, unang marbekuk-bekuk, unang berkelok-kelok, unang pagoda kucang mencabang na. Iko bulus doro hata. Inakin pati kurahamu dalam Jehovah. Supaya hati kita seperti jalan dia lurus. Ya Tuhan gak mau orang yang punya hati yang aneh-aneh lah. Ya nakik turut ya berkelok-kelok. Tuhan mau kita itu ya seperti jalan yang lurus. Inakidok asa tapara di dalam belubung di Tuhani. Jalan yang lurus bagi Tuhan. Napar pudi dok jala gaberura tanggurung idoluk. Tanggurung idoluk gebarana asa marhite-hite haroran itu Tuhan Yesus peduai gabe mulak rata muse. Eta beren sunarikan gudang doka dulu-duluk na gabe harsang alai tabai ujungna gabe longsor gabe banjir bandang. Nah haroran itu Tuhan Yesus dok nengro ibana neng pauli hoddo. Pauli hom paula kon asa denggan. Aidok naki dison asa gabe rura tangguring duluk. Tangguring duluk nang gudang nang tinabai. Ay gudang dok kadul nang gabe gundul. Tapi Tuhan datang untuk memulihkan, untuk mengembalikan supaya kembali baik. Alana manginang, ini na penting di bagasan hataon, dumawin di minggu Advent pa 2 horon. Mulai dok, pauli hamuma dalam di Jehovah. Persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Mari kita mempersiapkan hati kita, diri kita, pikiran kita, hidup kita. Tuhan mau supaya kita mempersiapkan jalan bagi Tuhan. Persiapkanlah di padang gurun jalan untuk Tuhan. Luruskanlah. Rohani jolmon menangat sing-sing. Tang terboto-boto. Iman sadip yang boto rohana. Buat roham. Apa dak boto nanti? Tuhan katakan persiapkan jalan untuk Tuhan. Luruskanlah jalan Tuhan. Naing merohat tesong ini. Ida manginang naik kota parade asa takasita lahmanomu Tuhan Yesus. Seruan daripada khotbah kita pada hari ini adalah ajakan bagi kita untuk mempersiapkan diri dan untuk bertobat. Ido nakin mulut tajah di episteli isi do suarana jujui di halongonani. Didok si Yohanes audo suarana jujui. Yohanes datang untuk mengajak orang-orang supaya bertobat, meninggalkan dosa dan menerima Tuhan Yesus. Langsungnya manginang. Di bagasan minggu sadarion di jo turbu jamita di hita asa takas mahita mangarade marhite-hite ya pauba rohata. Mari kita bertobat. Rohatau do dalan. Kita maboto buah do rohataun, buah do dalani. Tapi Tuhan mau katakan, mari kita mempersiapkan jalan bagi Tuhan. Tapau barohata, tapauli dalam Tuhani. Ingat kita manginang, ikon guha dan sarura. Tuhan gak boleh orang yang hidupnya stres, hidupnya apatis, hidupnya penuh dengan ya kepahitan, kebencian, dendam. Tang nomor Tuhan ini. Tuhan mau hidup kita seperti tanah yang rata, tanah datar yang baik supaya Tuhan asa gabe dapotan halua kita. Secara khusus hari ini akan diadakan acara sakramen baptisan kudus kepada 3 keluarga. Keluarga Amang Parhusip, keluarga Amang Silain, keluarga Amang Sinaga. Ya. Amang Inang, orang tua, anak-anak akan dibawa baptis. Tadi saya katakan, tugas kita sesuai dengan topik minggu ini adalah mari kita mempersiapkan jalan untuk Tuhan. Tugas orang tua bukan hanya sekedar ia mengasuh, membesarkan, merawat anak, tidak. Tapi ada tugas tanggung jawab lebih besar. Tidak hanya kebutuhan jasmaninya, tapi kebutuhan rohaninya, imannya juga harus bertumbuh. Jadi anak kita itu harus sehat. Sehat jasmani, sehat rohani. Nah karena itu tugas sebagai orang tua, firman Tuhan katakan, persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Mulai anak kita kecil, ya, mulai dari kecil sampai dia akan besar dewasa, tugas kita adalah bagaimana kita mempersiapkan jalan Tuhan untuk anak kita. Bagaimana kita memperkenalkan Tuhan Yesus kepada anak kita. Supaya kita itu akan mengenal Tuhan dan akan percaya kepada Tuhan dan akan setia mengikut Tuhan. Inilah tugas orang tua. Persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Marilah sedari mungkin, ya, sejak awal ini, mulai anak kita kecil-kecil ini, mari kita mengajarkan, memperkenalkan, mempersiapkan jalan untuk Tuhan supaya anak kita itu menjadi anak Tuhan. Ini tuh bukan tugas yang gampang, Abang. Ini butuh
butuh tanggung jawab yang besar. Bukan hanya sekedar mengasuh, merawat, membesarkan. Bisa saja anak kita sehat jasmani, tapi kalau kita tidak perhatikan kebutuhan rohaninya dan kita tidak mempersiapkan jalan untuk Tuhan, jalan bagi mereka mengenal Tuhan, maka kita akan sebagai orang tua kita gagal. Jadi firman Tuhan secara khusus kepada orang tua yang akan baptis, ingatlah selalu, persiapkanlah jalan Tuhan. Mempersiapkan jalan itu, memperkenalkan Tuhan itu untuk anak-anak kita, supaya mereka juga menjadi anak Tuhan yang percaya pada Tuhan, yang taat kepada Tuhan, dan menjadi sukacita bagi keluarga. Semoga Tuhan memampukan anak-anaknya, persiapkan anak kita itu, perkenalkan dia supaya dia percaya pada Tuhan dan dia sungguh-sungguh menjadi anak Tuhan. Amin. Martanya kita. Maulah tema Tuhan di bata Jehovah di pasahat rohanami di manukoton, di lako Tuhan di hamilas ni roha, lumobi barita nauli, ima marhiti-hiti harorom, ima namambuan halua dihami, namangapul rohanami, nang manisa akadusa do pangalusun nami, asa dapotan haluan, dapotan hanggulu kami Tuhan. Hodo Tuhan dalani, hodo hasitongani, jala hodo Tuhan halua di hangguluan dihami. Alani Tuhan, nang matakas kami para dehon roha, ate-ate do pikiran nami, lamanumunumu harorom, marhiti-hiti pesta Natal naneng ro. Tuhan debata Jehovah, pasu-pasu mahatami Tuhan, jala urupami Tuhan, lau paubahon rohanami, lau patigorokon dalan di bagasa rohanami, asa bongot tu Tuhan, di bagasan rohanami, di bagasan ngulunami, ganup marseda-seda. Ale Tuhan, di bagasan sadari Tuhan, maulah tema di pasat rohanami, lumabi tonga-tonga ni keluarga ni Huriam, namaras ni roha. Di keluarga ni Amang, Jeremia, hutape ado inang Sintia, boru hutagalung. Di lako Tuhan, di palomay ko Tuhan, sada dak danak bawa di tonga-tonga ni keluarga nasida. Maulah tema Tuhan di pasat rohanami, jala mangido kami Tuhan, asa hama Tuhan atoktong, mamasu-masu keluarga nasida, mamasu-masu yanakon napin lumihon, mamasu-masu nang inanami Tuhan, asa tibu hipas. Pargogo na Tuhan, lau marmuduhon yanakon nasida, asa takas gebe anak na burju, anak na biar mida Jehovah, jala anak na gebe sibuan las di roha. Songon Tuhan, Tuhan yang pasot nami, secara khusus acara sakramen pada dunia bedia, tutulu dak danak di tongah-tongah ni keluarga di ruas ni huriamot Tuhan. Ale Tuhan, urupi ma Tuhan, aka amanami na nami Tuhan, natoras ni dak danak nama buat tardidion, asa takas ni Tuhan, laho pauliho dalan ni Jehovah, disediakan okasi Tuhan, asa margogo nasida, laho patadako mangajariho, di bagasan ngulu ni anakonna, asa tutu Tuhan, gabe anakmu sudi akayanakon na pinasa na sida tuho. Songan Tuhan, Tuhan ang pasotan nami, nang aka ruasmu na pida, tuhuria na baru, pasu-pasu na si Tuhan, dihuria na baru, asa toktong gabe ruas na mangulo na sida. Songan Tuhan ang pasotan nami, nang disakap ni huriam, lapatupahon acara ulang tahun ni pungan lansia, na patupahon di hari Rebo tanggal 10 Desember. Pasu-pasu ma Tuhan ulani, pasu-pasu sudia ka amanami na nami Tuhan, aka opung doli do opung boru, asa toktong di bagasan las ni roha, di bagasan haporsian do pakiri manis Tuhan, dinalaho mandalan ni ari-ari nguluna, nang di hati Tuhan nasida. Songan Tuhan nang pasotan nami Tuhan, nang aka kegiatan-kegiatan Natal, nang patupan tonga-tonga ni huriam, mamukas ya Natal ni sekolah minggu, remaja na poso, do sudia aka kategorial na asing, pasu-pasu ma Tuhan, asa gabe las ni roha di sudi hami, jala hasangapon di guarmu, marhiti-hiti ulon ni Natali. Songan Tuhan ang pasotan namin Tuhan, dia karuas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit, manang na dirawat di tongan-tongan di bagas, menang nang ro di tongan-tongan di bagas joromo Tuhan. Secara khusus Tuhan pasotan namin Tuhan, di keluarga ni amanami patar tampu bolon, natong depe Tuhan dalam proses perawatan di rumah sakit RSUD Pasar Minggu. Tuhan di bata Jehovah, Tuhan kami mangido, Tuhan kami Tuhan marhapusan, jalan marhapurusan. Asi maroham Tuhan,
urupi ma Tuhan amanami, amang tapu bolon di bagasan hagalunna, asalam margugui mana, asalam tuhipas na ibana, jalaboy sumuang muse. Pasu-pasu sudah katangan pangubati, aka ubat, aka alat medis, pasu-pasu nang sudah keluarga na si Tuhan, asa toktong di bagasan haipason, nang di bagasan haporseon na tugu. Soalnya Tuhan, di keluarga ni amang, sintua, mula tua pardede, inang tahayan boru siagian, inang Lydia Siombing boru pasaribu, amang Hardiman Sitio, inang sintua winadabdab boru pasaribu, inang sintua Yose Majuntak boru siagian, inang Te siagian boru siahan, inang Saur butar-butar boru sirait, inang Ese Majuntak boru sibarani, amang Dr. Eha Pasaribu, inang Nyonya Novianti Simbolon Borusiahan, inang Ha Hutahayan Borusiagian, amang Manarsar Sibarimbing, amang Sintua MH Sihombing, amang Sintua GP Manuhuruk inang Sintua GP Manuhuruk, amang BM Tampu Bolon, amang Iwan BM Tampu Bolon amang Ridwan Irianto Situng Morang, dosudaka ruas Tuhan, natongon di bagasan hagal ni pamatang ala ni parsahiton, posor hanami Tuhan, hodo Tuhan natuk, pamalupon sudi nasa sahid. Ala hodo Tuhan pandon na boloni. Alani Tuhan asim marokam Tuhan. Pasu-pasu ma jala pargogo na sida. Asa bui toktong di bagasan hahipason. Di bagasan haporsen na tugu na sida. Nang pe di bagasan parsahiton. Soalnya Tuhan. Maulete ma di pasal rohanami. Dia karuas ni huriam. Na marlas ni roha. Marningot di ari hati tubuh na sida. Pasu-pasu ma Tuhan akar ruas ma Tuhan. Na marles noroha di ari hati tubuh nasida di bagasan sa mingguon, tabay Tuhan gajang ni umur, tabay hahipason, tabay las ni roha, jala paingon es Tuhan, asa toktong pasaton, sudi nasanggun na tuho. Soalnya Tuhan nang dia ka keluarga lepas keluarga, na marles ni roha marningot, ari parsaripon nasida Tuhan. Ale Tuhan, pasu-pasu ma ganup keluarga lepas keluarga, na marulang tahun perkawinan sida, tabay Tuhan dame, tabay las niroha nang pasu-pasu dot holong niroha di tonga-tonga ni keluarga na sida, asa toktong na sida gabi ripe na martua jala gabi sibuan pasu-pasu. Tuhan di bata Jehovah satu kinaritahan mulu dumulak kipayanin sian tonga-tonga ni bagas corom dongan ini Tuhan iring-iri kami jala patola sami Tuhan satu bagas nami nang tu aka ingana si tujuan nami. Jalan matang yang nami marhiti Kristus Yesus. Amin. Mari kita tapas ama piliata. Aduh
Urine itu hata sonari masuknya tentu acara sakramen pandidion nabadia. Alani tapare hata tapuji hata ketika kita bernyanyi kami mengundang orang tua yang mau membaptis untuk bangkit berdiri tempat. Mari di Mahita. Oh Jesus nang terdiri do poso-poso seluruh mengaliri dun menjamur dibuat naturasnya bersilang Kita berdoa. Ya Bapa kami yang di sorga, kami datang membawa anak-anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati dan kuatkanlah mereka di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara-saudara, orang tua dari anak-anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita bersama-sama. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini. Yang pertama, apakah saudara-saudara menghendaki agar anak-anak ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus? Jawabnya. 2. Apakah saudara-saudara bersedia membimbing anak-anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Jawabnya. 3. Apakah saudara-saudara bersedia menyuruh anak-anak ini ke gereja dan membesarkannya
dalam pengajaran Kristen Protestan, agar mereka menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jawabnya, jika demikian, marilah kita menyerahkan mereka kepada Tuhan melalui pembaptisan kudus. Kami mengundang keluarga masing-masing. Maria Jennifer Tesalonika Ariel Parhusip, aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau pada saat memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Saint Moses Silain, aku membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa dan di dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau pada saat memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Ya, kembali sedikit. Sini. Ya. Kanan. Ya. Ya. Leonardo Parhasian Sinaga, aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa, ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau pada saat memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Kami mengundang orang tua anak-anak yang telah baptis untuk bangkit berdiri. Kita akan berdoa. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa kami dalam Yesus Kristus Tuhan kami telah menyerahkan anak-anak ini kepadamu, dan Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus ini, agar mereka menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tua mereka. Kuatkanlah mereka mendidik anak-anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Mari kita bernyanyi sambil bangkit berdiri. Sudi
Tatangnya kon ma piliata, ali debata amana mina di Banua Ginjang, hodo haroroni saluhut, silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli bahasa na mauliutus. Hupasat hami masih na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparasia kami pilihanon, pati bulkon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amana mina di Banua Ginjang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saud malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari. Sesa madosa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di dopako debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako debata mabuhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim.